Ella! Happy birthday, Ella. Thank you. Ang itim, ang itim. Ang itim. Ang itim, ang itim, ang itim. Mas maitim. Mas maitim. Pinakamaitim. Oy! Gallbladder. Hindi ako part sa maitim. Hindi na. Lu, bagong friend ni Ella. Mameta. Mameta ba? Mameta. Wala lang, epal lang. Epal. Dito. Happy birthday. Nasa McDo kami. Yung mga wala dito, sorry. Ang may kasalanan, si Carla. Kasi pinapa-invite po nila kayo lahat. Tapos sabi ni Carla, wag na, tayo na lang. Sabi. Happy birthday. Message. Thank you sa mga wala kasalanan. Kasi Carla na, ay Carla na. Yan pa lang ang nasulat niya. Kami nag-pass na. Tama. Mamita, message. Na? Nag-isip eh, X-message. Happy birthday. Jovers, message. Happy birthday, Ella! Si Lu. Lu, ay, amazing. English. So, special mention. What is your... Wala pa. Okay. Message. Ella, thank you. I'm flattered. Flatter. Flatter. Flattered. Because this is my first time to eat at McDo. First time? Delicious. Oh my God. My God! Okay, goodbye. Happy birthday, happy Happy birthday. Bye-bye.